Jotono no kulung ani channel o angkai tomong no ro ani channel o takpan subscribe khlai kulung angkai subscribe khlai ready ang ketal job advertisement tai online information related videos namu angkai phaidi tini kaisa ketal job advertisement nai omong angkai oro telangjak nai di security officer, social security officer, manager grade 2 tai superintendent in ESI corporation o angkai boni website tongo angani description o boborong ni website no ririnai norok tomong no poni website no visit khlaina musungkai khlaidi angani description no PDF no pori ririnai norok tomong no download khlai tesa kaham kai sina musungkai norok download khlai nai di angkai amo social security officer manager grade 2 tai superintendent telangjang nai mo regular basic direct recruitment nai in ESIC ni bekaktai angkai oro sini ST rong ni bagai 8 ta post tongo tomong noni norong ni qualification by miliwi tong angkai nor apply khlaina musungkai o video no paithak jorate nai tongdi nor kamkai saimanai bahike apply khlainai gangkai oro nai di pay scale rujangnai oro pay scale rujangnai nai di 44,900 isime 1,42,400 joratei 7 central pay commission kai rujangnai angkai oro essential qualification sanjak nai di degree je khlaijak tongnai nai di commerce management je graduate preference rujangnai commerce law tai management rok kai preference rujangnai tomong noro bachelor BA amoro khlai tongkai ba noro apply khlai mano te working knowledge computer including use na the office suite and database tongkha kai noro apply khlai mane or saka kai nationality obo to nangalak asa kai age limit kai 21 simi je 27 years jorate tongai borok apply khlai manai tai sini ST rong ni bagai kai 5 years relaxation bo rejangnai angkai noro bahike apply khlainai angkai online apply ma khlainai naidi April ni 12 tarik amahai sajak kaur jakawa angkai noro tomung no boni website o thangi noro online apply khlaidi bahike khlainai obo iko oro sajaka photo ro nango je nangmani noro nai di tomung confuse rom nangkai question sungna tongkhangkai comment khlaidi angkai application registration khlainani procedure kai ko oro sajaka angani PDF no riruwa ngani description no noro pori nai di tomung khlai me yangi tongkhang kai comment khlai di angorong no jesek machak help khlai nai gangka jaka nai di payment fee nangnai amount of application fee sanja ka sini SDSC rok angkai 250 rupees kai ar nai gangka mode payment ka online mode simno khlai manai angkai tai documents rok guidelines upload khlainani documents rok no signature rok angkai tai left the thumb impression rok handwriting declaration rok gusakai khlainani bo file khlainani omo joto oro reject tongo gangkai exam center oro sajakanai di exam center oro sajakanai di the exam will be conduct online ngai omo call letter hojangnai saka change center omo rok gangkai norok tomung no interest tong angkai ready gangkai o jaga o nai di prelims exam nai oro result tongo tai main exam bong nai the last day computer skill test the descriptive test bo najangnai oro sajaka angkai important instruction on candidate norom kisa pori nai di tomung no norok omono poribu tomung no bujiyang tong angkai sadi ano comment khlai di angkai omo instruction kisa pori nai di ang omo pori nongno grong angkai oro sajak nai di 12 tarik tongo April ni 12 tarik jorate noro apply khlai mano tomung no noro interested tong angkai qualification tong angka ba noro apply khlai di angkai omo oro amsung no important point to tai kerei noro apply khlaina musungkai khlai di angkai tomung no noro tabuk phana ni channel no subscribe khlai phongka ba subscribe khlai ready tebo ketal job advertisement tai online information related video sanamu angkai tinin bagai amsung nong situng jotono no hamba